Kardom Karbi Anglong, pini Lamajan ke alo ingdeng 12 Rangsina Sarpo Film Award 2023 apharman Best Singer mate ase kejuminei ase ilitum Karbi Anglong pen lunsepo lapen lunsepi komatlo ilitum Karbi Anglong pen ilitum Karbi film mate alam arjan along. Labangso alam arjan pen ilitum lang-ik lonang. To tangte a video le start ik lonang. Pining aningkan ingdeng 12 Rangsina Sarpo Film Award along ilitum Karbi film mate alam arjan along Best Singer ase kejuminei a singer mate lunsepo alangli men ke akehai Jiten Terang, alanglisi pining aningkan ingdeng 12 Rangsina Sarpo Film Award ke alanglisi Best Singer iklo lunsepo pen ke. Alang chepalongdun alam arjan mate film amen ke R2. Lapen pining aningkan ingdeng 12 Rangsina Sarpo Film Award along Best Singer Female mate lunsepi pen akehaipi Sewali Terangpi, alanglisi pining aningkan ingdeng 12 Rangsina Sarpo Film Award ke Best Singer Female mate lunsepi pen ke alanglisi chepalongdun iklo ilitum Karbi film mate alam arjan along. Alangli chepalongdun alam arjan mate film ke Cleaning Way pen. Nangtum Jiten Terang lapen Sewali Terangpi latum banghini angbong pen kolobangso alun karjusi nangtum karjumeneilo, comment box along token nangchini-ik tha. Nangtum arnivang ilitum Karbi Anglong pen kachethang klong mate chepajan abangphu lapen chepajan abangpi a video lang-ik verte, nangtum handshake channel usa subscribe non lapen like sitame nangpidun non lapen comment nangtoken nangchini-ik non. Pini Lamajan ke la-ansi kangtonlo, kurvangthu.